Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, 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 sedih kurewang boleh. Saya kami doang ini, mudah-mudahan yang tidak menjawab salam saya, mudah-mudahan mabbene lakkainna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu lebih tahu. Nah, dan tidak mungkin Bapak Ibu saya mendoakan yang jelek-jelek. Mabbonga-bonga maro denre. Yang pertama, utambendi bacana pappakarawa ya. Utambe bacana pappakarawa ya. Engka tuni baca-baca pappakarawa, makanya kui praktek sendiri. Aja na tauwe bacangi. Makanya ko arone baca. Iya ko iye ndi tabaca, insya Allah degaga mulle passarangi ndi salaing amateangeng. Ya, degaga mulle passarangi salaing amateangeng. Pekku carana Muhammad Bas, sewaktu-waktu ndi pasittumpui indo limatta sibawa indo limanna beneta. Ya, aja aja praktek ya. Jadi pematu praktek ke kamarata atau di mana-mana. Indo limatta tapasittumpu sibawa beneta iya macantik e. Nappa tabaca idi asyhadu an la ilaha illallah. Nappa tasuro beneta patterui wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nasaba itu kalima endi de nengka nasarang, tette itu disambung, tette itu disibawa. Barakka iyaro ndi, insya Allah degaga mulle passarangi salaing amateangeng. Nasaba asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tette itu disambung. Yang kedua, di ujunnu ndi, parellu ladde tu ye. Iya ku iya tapake di ujunnu e, de'na tapake pabbura-bura, de'na tapake minyak-minyak dan sebagainya. Iya banna di ujunnu e tapake, insya Allah iya menjadi pabbura kaddo. Iganna ro di ujunnu tapake dia. Agar ko dia maka, insya Allah, engka aju-aju napassedia. Keganna ero ndi, iya ko mandi junnu ki, pura ni bissena marupa dia, ajenne ki jolo. Ko majenne ki aja tabissai ajeta. Terakhir pi selesai video. Tabolo ko ikatellue, kiri ikatellu, ulutta ikatellu dan sekujur badan. Mandi ki, dio ki. Tapi selama dio ki Muhammad Bas di, selama dio ki aja takkai ajeta pole ri lantai. Tempat dakkelengi ajeta ko lantai. Aja takka ajeta. Selesai video, mepi bissai ajeta nappa takka di. Magai, iya ko ide ujunnu e napake aronewe, insya Allah barakka ero de nakennai lemah syahwat sampai mati. Iya ko ide ujunnu e napake aronewe sampai mati, Pak, tidak akan pernah terkena lemah syahwat. De napake minyak-minyak dan pabbura lainnya. De napake obat kuat. Ya. Selanjutnya, tudang-tudang denre, lettu ko takko utuju matai ha botting makkunraie, putri. Utuju matai botting makkunraie. Utuju matami Mama Abah de, de to tangai, ceno me lakke na kui tangai. Utuju matami, lalang atikku upa paga Mama Abbas, lolongengi putri. Upa paga botting arone, lolongengi botting makkunraie. Maka mana cantik lah, wita. Be, wasa ku mi bawang India siba Korea, mega tau cantik. Ternyata pada aku bola lele mega beto. Kallolo garetta, silalongeng anak dara cantik, pada mau ita pasanganna dewa sibawa inana. Woi, napa lah ibu-ibu eh? Penonton to pada ustaz eh, silolong aku tenang. Seluruh yang hadir. Selanjutnya, putri di, pakessingi bateta mada ilakketta ah. Magai, apa ko wita-witai garetta na botting aronewe, lau rasa, wettunna kallolo, de'na dua tellumi anak dara pura nabote. Oh, pitu bae megai. Pakessing laleng di bateta mada ilakketta ah. Apa sipa tajagai di ah, ko meki nasayang terru lakketta. Moro siddi, jaga kepalanya supaya tetap senang. Yang kedua, jaga hatinya supaya tetap tenang. Yang ketiga, jaga perutnya supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Nah, insya Allah barakka ero tu nesa terru di lakketta. Makkeda to idi tappunnai sipa anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, insya Allah ko barakka ero nasayang terru ki lakketta. Nasaba iyatu pabbainewe Muhammad Bas, sayang ladde bainemu dia. Magai, iyatu pabbainewe, Pak, makkunraie, Pak, parellu sayang ladde. Magi naparellu sayang ladde, Pak, luar biasa, Pak, kelebihanna. Iya, Pak, bainewe nulle jama jama-jamang sianrupa, mega rupa-rupanna dalam satu waktu, Pak. Mattangangkasi masessa, mannasu tui, mattarana tui, mappasusu tui, ma-HP tui, ma-Facebook tui, mega, Pak, nulle maneng jama, de gaga, Pak, salah, de namakkunanrena, tuju maneng ro gagae, Pak. Tapi kapang engka arone, Pak, mattengngangngi ma-HP, mattengngangngi maroki, Pak, tasuro jagai anakna, insya Allah buang itu, Pak, anakna. Luar biasa metto, Pak, kelebihanna makkunrai, Pak. Ampe itu, Pak, ko mannennai tangkalinga bawang, Pak. Napassomi itu kasi takkola sessu bujur mappigau. Istri itu perlu disayang, Pak. Ijagai perasaanna beneta, Ndi. Magai. Iya ko arone, Pak, irempa di 10 juta, micawa-cawami. Tapi ko makkunrai, Pak, tarempa di, Pak, 50 juta, tappeang tarempai, Pak. Perasaannya itu, Pak, tersakiti. Belum tentu micawa, Pak. Makanya wanita itu butuh disayang. Magai kelebihannya dua. Macca mappatuo, macca to mappamate. Dia asal paham. Maksudna macca mappatuo, iya ko lakkai makuttu lo majjama, bainena maling semangat, rajin tu lakkai lo majjama. Iya macca mappatuo. Iya to makkunrai, Pak, macca to mappamate. Aga to maksudna macca mappamate? Iya ko lakkai maggerra-gerra, maraja saddanna, tapi ko bainena capu-campai, bainena palece-palece, insya Allah. Jangan lupa di-like,